Izo mpunzi z'abarundi bo mw'ikambi ya Nyarugusu bamenyesha ko kuva mu ndwi iheze amazi bayahabwa umwanya muto kandi hakugururwa make cane. Isoko ryacu aho muri iyo kambi ryemeza ko iyo ngingo yafashwe na Siasa Manjenje arongoye iyo kambi ngo yoba afise intumbero yo kubaragiza abashaka gufyatura amatafari kugira basanure amazu yabo ari mu gusenyuka. Kuva tariki 18 isaha imwe baba bayuguruye, isaha zitatu zo mu gitondo amazi baba bayugaye kandi barekura amazi makeya abaho makeya ugereranije n'urugero bahora bayarekurira ko amazi akaza ari menshi. Hanyuma ariko turafyatura mugabo ubu twabuze amazi bishobora gufyatuza kubera makazi Siasa Manjenje. Nukuri gitubona igituma bashishikara kudutoteza twebwe impunzi z'abarundi. Amazi ku ruhande rw'abakongomani amazi agumaza kuri kwami, natwe tugiye kuvomayo n'intambara. Twebwe twabonye hashere ituha abakozi bo twubakira amarobine, tukuvuga ngo amazi arabuze mu matangi. Iyo tuzungurutse tukabaza abahakorera amazi aruzuye mu matangi. Twebwe rero twagomba gusaba leta ya Tanzania ireke kutunaniza. Isoko ryacu aho Nyarugusu rivuga ko badatahura inyifato y'uwo mukuru w'ikambi kuko n'abafyatura amatafari ari we abaha uruhusha. Basaba amashirahamwe ajejwe igisata c'amazi no kubaka gusaba ko iyo ngingo ihagarara. Twebwe nk'impunzi kugira ngo dufyature turagenda mu biriwe akaduha udupapuro twemeza kugira ngo dufyature, akarungikana baza kuverifiya bakaraba aho dufyatura. Rero twaremerewe gufyatura biturekuriye, hanyuma kugira ngo dusanure inzu zacu zasadaguritse izindi zahenutse. Ubu rero yatoye umugambi wo kugara amazi, ahandi dufise dushobora kuvoma, nta nzuzi zitwegereye dushobora kurya ko kuvoma. Usanga amazi inzuzi nazo ziri kure yaho turi. Siasa Manjenje akoresha ayo mashirahamwe akorera ngaha mw'ikambi, uvuga iri shirahamwe NRC niryo rijejwe amazi, igisata c'amazi hano mw'ikambi. None kubera iki tubuza kutuvoma bakatwima amazi dukoresha mu ngo no mu bikorwa vya misi yose? Tukaraba ishirahamwe DRC rishobora kuvuga ibibazo rijejwe ivy'inyubako, ni kubera iki rirashobora kutuvugira bakaduha amazi dushobora gukoresha.